A minnau'n mynd i'n bore, yn gynnar ti ar ffair. Fe gwrddau senedd ifanc, a'i gwallt yn damau air. Yr eneg ger Caerfyrddin, a'i llais... Be sy'n hyfryd am llyfr Evans yw bod ni bron iawn am y tro cyntaf yn cael gwybod hanes y Gwyddelod yng Nghaerdydd. Dyn ni ddim yn ei ddysgu fe yn yr ysgolion, ac eto i gyd mae'n benod mor bwysig. Mae'n mynd ôl i gyfnod y newid mawr, tua 1850, ychydig cyn hynny felly, pan gollwyd miliwn o Wyddelod drwy lwgu i ddechrau, a ryw filiwn a hanner drwy ymfudo i bob man yn cynnwys Cymru. A'r hyn do'n i ddim yn gwybod dim amdano oedd hanes codi'r dociau yng Nghaerdydd, fe fuodd na streic a benath arglwydd Biwt, oedd mewnforio pobl o Iwerddon i weithio yn y dociau, i dorri'r streic. Roedd ei hunan y torri'r gyfraith trwy wneud hynny, ond fe oedd e ddigon cyfrwys i fynd ar Gwyddelod yma o'i gwlad ei hunain, ac oedd hi ar arfordir pen y bont ar ogwr, angori'r llong a'i cael nhw i gerdded drwy'r môr i rydio i'r lan. A wedyn fe fydde'r llong yn mynd ymlaen i Gaerdydd neu Gasnewydd a glanio yn wag. A neb yn gwybod wrth gwrs bod Biwt wedi smyglo pobl i weithio yn ei ddociau yng Nghaerdydd. Y ferch mewn brethyn catre, tyrd ag eisnedd gyda mi. A dweda fe ti'r stori am yr hen derwendi. Roedd na ddilema gan yr Hennessys, bod nhw ddim yn sylweddoli hynny. Beth o'n nhw? A'i Gwyddelod oedd yn digwydd byw yng Nghymru, neu Gymru oedd o dras Gwyddelig. A nes o'n nhw'n sylweddoli y ddilema yma, nes o'n nhw wedi bod yn canu yn Ninas Corc unwaith, a dyma ferch yn yr ati nhw ar y diwedd, a gofyn iddyn nhw pam nad o'n nhw yn canu yn Gymraeg. Ac amser ni nath ei trawo nhw. A dyma nhw'n cofio wedyn am achlysur yn un o dafarnau Caerdydd pan o'n nhw yn dechrau. Oedd dim sôn amdani nhw bron bryd ni. A bobl oedd yn yfed yn y bar yn camu mlaen i ganu neu adrodd neu wario offeryn. A dyma ddyn o'r enw Iori oedd yn gweithio gyda'r Gwyddelod ar y trafferth yn camu mlaen, chwarae'r ffidil ac yn canu ar lan y môr. A doedd y tri Gwyddel ddim wedi clywed y fath beth eriod. A beth sy'n rhyfedd yw, hyd heddi, dyn nhw ddim yn ystyried y gan fel ar lan y môr, ond fel can Iori, Iori's song. Ac o glywed y ferch yma yng Nghorc yn ei sbardino nhw nawr i chwilio am ganeuon Cymraeg, dyma nhw'n cofio am gan Iori ac yn sgrifennu at glwb gwerin yn Gaerdydd, glwb gwerin Cymraeg, a chael ateb nôl, a mae hyn yn digwyddiad rhyfedda, ateb nôl wrth ferch o'r enw Eluned Evans. Pwy oedd Eluned Evans? Merch Meredydd Evans. Dyna chi lwc. Dyma honno yn anfon y geiriau iddyn nhw a pasio'r stori mlaen i'w thad, a mae'r gweddill wrth gwrs yn hanes. A ni ar gwrdd Caerfyrddin, drychodd arna'n blin, wrth fy ngweld yn codi'n hap i bot o goeden grin. Ond wedais wrth i'r hanes, cwmpoi'r goeden on, an ôl i'r hen chwedloniaeth, a'r drefod dan y don. Wel, heb unrhyw amheuaeth, cysylltiad ymered nath agor y drws i'r Hennessys. Gyda nhw wahoddiad i
i'r BBC i swyddfeydd Mered, a hefyd Rhydderch Jones wrth gwrs, oedd yn dyn allweddol, a nes ymlaen Hwyl Gwynfryn, nath Rhydderch a Hwyl gyfieithu neu addasu am ryw o caneuon nhw, ond Mered gath nhw i dorri drwyddo ar disgydawn ac yn y fan Ruth Price wrth gwrs, a fe ddechreuon nhw wedyn mynd o gwmpas y lle fel criw Noson Lawen gyda Ryan Oroni, Bryn Williams, Margaret Williams, a fe ddechreuodd Cymru ddod i nabod nhw. A wy'n cofio'r union ddiwrnod nes i gyfarfod â nhw, Steddfod yr Urdd yn 69 ar y dydd Sadwrn yn Aberystwyth. Wrth gwrs, ni'n cofio'r dydd Sadwrn yn ni am reswm tra gwahanol. Gerall Lloyd Owen a'i awdl Wilit Llewelyn. Ond dyna'r union ddiwrnod pan nes i gyfarfod gyntaf ar Hennessys. A i ni wedi bod yn ffrindiau byth ar hynny. A dyma hi yn chwerthin am gwneud i deimlo'n ffôl. Oedd crwth fel fi yn credu yn stori oes ein ôl. Ond roedd ei llais yn heintus, ei gryddiau hi mor llon. Fe deimlais i ryw chwythod a chyffro yn fy mron. Mae'n rhywbeth am y Gwyddelod, maen nhw'n gymysgedd o dristwch ac o foliant. Mae'n rhyfedd iawn. Mae'r tristwch yma yn affwysol, a dim ryfedd wrth gwrs o ystyried am y newid mawr ar yr anhegwch sydd wedi digwydd iddyn nhw ar hyd y canrifodd. Fe nes i nodi'n fan hyn gan y seneddwr o Efrog Newydd, Gwyddel wrth gwrs, Daniel Patrick Moynihan. A be wedodd e oedd, to be Irish is to know that in the end the world will break your heart. A mae hynna i fi yn crynhoi ethos y Gwyddel, llawenydd a thristwch. Ac yn ei caneuon mae'r Hennessys wedi cyfuno'r ddau beth. A mae yna storïau hefyd yn ei caneuon nhw. Y Gwyddelod wrth gwrs fel y Cymru oedd gyda ni'r cyfarwydd, oedd gyda nhw'nte i cyfarwydd i hunain. A mae'r ddawn o weid stori yn holl bwysig i'r Gwyddel. A beth sy'n wych yn dyn nhw wrth gwrs hefyd yw'r hiwmor wrth gwrs, lle maen nhw'n bodlon chwerthu'n am ben 'i hunain. Tra bod y Saeson yn gwneud jocs gwyddelig, oedd y Gwyddelod i hunain yn gwneud jocs am bobl swydd ceri. Ond gewch chi bobl yn dweud, mae'r Gwyddelod ma'n dwp, mae'r cwbl yn bwriadol. Maen nhw wrth i bodd yn gwneud act o fod yn dwp, ond nhw sy'n gall. Maen nhw'n dal yn Ewrop. A Norwyf a Faelwyn am cymal gyda mi. Yr enedd gynta gwrddais ger bron y dderwyn di. Fy nheulu sydd yn gyflawn a bywyd sydd yn wyn. Am i mi godi'n hapun dydd i bwythogodd yn gri. Mae un peth am y tri gwreiddiol oedd yn yr Hennessys, Frank, Dave a Paul wrth gwrs. Roedd tynnu cos yn rhan hanfodol o'i act nhw. A mae'n y stori dda amdani nhw'n canu am y tro cyntaf yn y Skinners yn Aberystwyth gyda Elfed Evans wrth gwrs. A'r criw Noson Lawen yma oedd yna. A Bryn Williams wedi penderfynu bod e'n mynd i gweithio gyda charafan, fel bod e ddim yn gwybod talu am leti. A dyma nhw'n parco'r carafan tu fas i'r Skinners yn Aberystwyth. A bore wedyn, oedd golwg gwael iawn ar Bryn. Oedd e wedi cysgu llygadu drwy'r nos. Ond beth oedd wedi digwydd, oedd rhywun wedi gosod poster, sy'n gofyn pwy, rhywun wedi gosod poster tu fas yn dweud bod yna foi tu fewn oedd yn gweud ffortiwn. Dim ond cnoco ar y drws oedd angen. A fi oedd cnoc ar y drws bron trwy'r nos. Ond stori arall mae rhaid i fi ddweud, na ni nhw'n canu yng ngharchar Caerdydd, y criw Noson Lawen eto. A Margaret Williams ath lawr bore o bell ffordd. Mi ganodd hi If I only had time, y chi gan mewn carchar, a fel encore, bless this house.
Y ferch mewn brethyn catre, tyrdag eistedd gyda mi. A dyweda fe ti'r stori am yr hen